Bendicela nje inzolo kancinci. Okay, ya, inkosi. Zinkosi zami sesiqalisa. Mandibulise kumuntu wonke okhoyo apha namhlanje nosiphulaphule esekhaya. Kugcwele zinkosi zami, ndawunqena ke uba ndinicalule ngezihlalo. Ngoba ndiyabona bakhona obishop, ndiyabona bakhona abaprofeti, bakhona abapostile, bakhona abavangeli, bakhona abefundisi, ndijongile nkosi zami naba abaprofeti, bakhona ogosa. Ndonqena nje uthatha ixesha elide ndinicalucalula ngokwezihlalo nangetayitile zenu. Ndiyabulisa kumuntu wonke okhoyo namhlanje. Ndiyabulisa abazali bam, ndiyabulisa abodade, ndiyabulisa abazalwana, ndiyabulisa kubaphulaphuli bonke abasiphulaphuleyo emakhaya nabakhoyo apha namhlanje kunye nathi. Zinkosi zam, mandithathe lithuba xa sawuqalisa umsebenzi wesikhumbuzo samazwe asixhenxe. Siqala ngqa ke uphatha lo msitho apha eCCFM. Igama lam ke mna ndinguyanga Mdayi, inzalelwane yakho uCofe Mvaba olapha ke kweli ntlanzi ngokomsebenzi. Ngokobabalo ke kaThixo ndingumphathi wenkqubo zesiXhosa. Namhlanje ke sihlangene apha kule nkonzo yesikhumbuzo samazwe asixhenxe. Sizawucela ke usisithanda Ithoba ongomnye wabaphulaphuli bethu noye wandinceda kakhulu ke ekuququzeleni ke le nkonzo yamazwe asixhenxe. Asivulele ke ngomthandazo, akhathethe noThixo ukuthi makabe khona bengowenani, ukuze konke okuzawuthi kwenzeke uThixo ibe nguye ozathatha indawo alawule. Maninikele kuwe Marhadebe. Egameni likayise nelonyana nelomoya oyingcwele, bawo mthetheleli woxolo, bawo mvana yeCalvary, bawo sonini nanini na nakumzali mthetheleli woxolo, silapha mthetheleli woxolo apha Thixo kule nkonzo mvana yeCalvary. Sizokwenza mthetheleli woxolo ubungqina mthetheleli woxolo owathi wena mvana yeCalvary wabenza mthetheleli woxolo obunye bobu bungqina mzali ubenza mthetheleli woxolo ujinga kumthi wohlazo mthetheleli woxolo ingathi ndiyakubona mvana yeCalvary kungekudanga mthetheleli woxolo xa ubuhamba sonini nanini na uhamba entlango mthetheleli woxolo uthandaza mthetheleli woxolo uthandazela mna mthetheleli woxolo akakubona mandisinde sonini nanini ezonweni mthetheleli woxolo uhamba mvana yeCalvary ungatyi mthetheleli woxolo ungaseli kwa amanzi mthetheleli woxolo ngoba kaloku ufuna mna mthetheleli woxolo akakubona mandilunge mvana yeCalvary ingathi ndiyakubona Thixo xa umileyo ngwengweshela yasezulwini usithi ndimile emnyango ndiyaqonqoza akakubona ubani uthe makalivula icango ndawungena nditye naye ubomi obungunaphakade kanti sithi sonini nanini na mvana yeCalvary kwalixesha mthetheleli woxolo kulinzima kakhulu mvana yeCalvary ingathi ndiyakubona mthetheleli woxolo xa ujonga ihlabathi mthetheleli woxolo wafika kunyukunyuku kumasikizi mthetheleli woxolo ehlabathini wafika mzali kugcwele isono mthetheleli woxolo wafika ngwengweshele yasezulwini kugcwele intiyo mthetheleli woxolo wafika kugcwele ukubulalana mthetheleli woxolo into endiyithandayo uthi xa kubuzwa mthetheleli woxolo akakubona ndawuthuma bani nezantsi emhlabeni ahambe ayofela abantwana bam wazonyula ngwengweshele yasezulwini uzonyuliswa luthando mthetheleli woxolo wathi thuma mna bawo ndihambe ndiyobafela abantwana bakho ndifuna ukuthi mthetheleli woxolo nangeli xesha mthetheleli woxolo linzima kakhulu mthetheleli woxolo linzima ebomini mthetheleli woxolo xa ungqongwe nazintshaba mthetheleli woxolo kodwa mthetheleli woxolo awajika mvana yeCalvary ngoba kaloku uthembisile Thixo wathi nokubana kuyintoni kwenzeka ntoni mthetheleli woxolo uzile emhlabeni Thixo uzawuhlangula thina wathi Thixo masikubize Thixo ngemphinisa embandezelo khona ukuze wena Thixo usizukise mthetheleli woxolo usihlangule mthetheleli woxolo kwizinto esibulaleka yizo Thixo mthetheleli woxolo ezasemhlabeni sisithi mthetheleli woxolo nabo nabantwana bakho mfana yeCalvary ababekiwayo mthixo mthetheleli woxolo begcotyiwe somandla mthetheleli woxolo okokubona babazondika ubungqina bamazwi Thixo
owathi wathetha mthethelelo woxolo wena usemnqamlezweni mfana yeCalvary usiva inhlungu umthethelelo woxolo usiva inhlungu nobunzima mthethelelo woxolo bekutyakatya mthethelelo woxolo bengenasizi mfana yeCalvary kodwa wena wema Thixo mthethelelo woxolo enyanisweni wangulo Thixo ungasijikeli isigqibo sakhe sisithi siyacela mthethelelo woxolo uzungene Thixo nalapha kulomnquba mthethelelo woxolo ungene Thixo kule nkonzo mthethelelo woxolo xa abantwana bakho mfana yeCalvary bedibene kunye mthethelelo woxolo apha namhlanje Thixo bazokwenza mthethelelo ubungqina bakho Thixo mthethelelo woxolo ngoba kaloku wena Thixo siyakwazi mfana yeCalvary okokubana unguThixo wezithembiso mthethelelo woxolo unguThixo ngayijikeliyo into ayithethileyo Thixo mthethelelo woxolo sesithi Thixo naseveni kwale Pasika mthethelelo woxolo nabo bantu bagulayo mthethelelo woxolo athi umuntu ndikokungena kwami ePasikeni ndatsho ndaphila mthethelelo woxolo ngoba kunabantu Thixo mthethelelo woxolo inkonzo abazifumana kube kanye mfana yeCalvary bangaphoswa zinkonzo zePasika sesithi Thixo zebathi naxa bephuma mthethelelo woxolo kwezinkonzo zePasika baphume bewafumene mthethelelo woxolo amandla mthethelelo woxolo nezithembiso mthethelelo woxolo wazenzayo mthethelelo woxolo sisithi okumthethelelo woxolo usubenga kwicala labo bonke mfana yeCalvary aba bazawuthi bangene sodini nandini na bashumayele mthethelelo woxolo lamazwi owathethayo mfana yeCalvary uwathetha wena Thixo njengemthini wohlazo sisithi Thixo ingazingabi kukuthanda kwabo Mesiya Thixo kodwa isibe kukuthanda kwakho Thixo uzube ngumbhobho kubo sonini nanini na bangathethi izinto mthethelelo woxolo bathethi izinto abazabe bezithunywa nguwe mthethelelo woxolo wena ungene encakasani mthethelelo woxolo phakathi kwenlwimi zabo mthethelelo woxolo abanye mthethelelo woxolo bazawuphuma mthethelelo woxolo bazoshumayela nabazwi omnye mthethelelo woxolo uphume mthethelelo woxolo endlini kungekho kwanto sonini nanini na ngenxa yemisebenzi inqabileyo mfana yeCalvary uphuma ngakhange afumane neslices sesonka Thixo okokubana makafumana amandla wokubana makathethe mthethelelo woxolo ashumayeza abantwana bakho mfana yeCalvary kodwa siyacela wena mthethelelo woxolo uzube seso slices sesonka mfana yeCalvary uzumnike mthethelelo woxolo amandla emandleni Thixo mthethelelo woxolo okunducela ngalo asifelayo Thixo mthethelelo woxolo ogama linguYesu Kristu inkosi yethu amen masele ke singena kwilizwi lokuqala esiliphathelwa ngumvangeli uMkomeke ndiyacela ke nisele nimphakamisa ngengoma ezawukwazi ukuthi imthathe imse kwindawo uThixo afuna umbeka kuyo namhlanje ndithabathe lithuba ndibulise kubantu bonke torhwana abamameleyo kwindawo ngendawo abamamele kuzo lo uthethayo ngokakumeke kule nkonzo yamaRoma ndiyimela ilizwi lokuqala lathethwa nguYesu esemnqamlezweni liyafumaneka kule ncwadi yomvangeli uLuka u23 ngevesi ka34 lifundeka ngolu hlobo wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo uThixo alisikelele elilizwi ngoKristu inkosi amen apha sele siphantsi komnqamlezo uYesu kaThixo sele esemnqamlezweni imeko namhlanje esidibene ngayo ibhlungu kakhulu ayinyamezeleki kodwa uYesu kaThixo
wayinyamezela kuba ezama usibonisa izinto ngaphaya esingaziboniyo thina. Kodwa leni meko uYesu kaThixo wayinyamezela. Zimbalwa izinto endifuna uba sincokole ngazo, endicinga uba mphulaphuli kweli lizwi umhlawumbi nakuwe ngomso zingaluncedo. Okokuqala ndifuna ukhangela le nto abathi xa beyibiza kukuluza ingxoxo. Yabona ke xa uluza ingxoxo ufeyilisa kwingxoxo ibixoxwa, loo nto ayithetho ba uphelelwe okanye uligwala okanye awunanto yothetha. Now apha uYesu kaThixo uluze ingxoxo ibikhona, yamenza loo nto okokuba namhlanje sibe sithi nguye lowa ophezu komnqamlezo. Okwesibini, ndinabantu endifuna ubakhangela. Umntu wokuqala ofumanekayo kweli lizwi sithetha ngalo ngumntu owaziyo, kodwa kolu lwazi analo abe kanti uyathandabuza. Umntu wesibini endifuna umkhangela, endifuna uba nawe mphulaphuli kwindawo kuyo uzikhangela uba ungowuphi umntu kwaba bantu mhlawumbi ndizawubabeka apha. Owesibini umntu endifuna umkhangela ngumntu ongazinto kodwa njengoba engazinto kodwa abe neconfidence yale nto angayaziyo. Nangoku kukho aba bantu baziyo abangazithembanga, naba bantu bangaziyo kodwa bezithembile ngale nto bangayazi ngayo. Now ufumaniso bangoku aba bantu baziyo kuba bengazithembanga balandela ngoku aba bangaziyo, ngoba kaloku balandela bane-confidence abantu abangaziyo into yolahlekisa umhlambi kaThixo. Apha phantsi kwalo mnqamlezo esithetha ngawo namhlanje kukho amadoda namantokazi ancedwe nguThixo. Uwancedile uYesu kaThixo, ekubancedeni kwakhe uYesu kaThixo engajonganga mbuyekezo ngaphaya, kodwa ebanceda aba bantu kuba kaloku ebonakalisa uthando lwakhe. Umhlawumbi nawe kukho abantu obancedileyo namhlanje ujikelwa ngabo bantu ubancedileyo. Sibona loo nto kulo mnqamlezo. Bawo baxolele, xolela aba bantu ngoba abayazi into abayenzayo. Wathetha njalo uYesu kaThixo. uYakobi naye ulubonile olu xolo, ngoba ndimvesithi ukuba mhlawumbi ungandinika ukudla, undinike isonka ndikwazi ukudla, undinike ingubo ndambathe, inene ndawubuyela endlini kaYehova ndinoxolo. Unjalo umntu onoxolo. Ewe, uAbraham naye walubona oluxolo ngoba wanqanda, wathi kuLote, mfondini, mna nawe singamadoda azalanayo, masingaxabani ezama ukwenza uxolo. Mzomhle wasekhaya nankuya uYosefu naye elenza uxolo, kuba kaloku kuyanyanzeleka kwindawo esihamba kuzo njengamakholwa senza uxolo. Walenza uYosefu uxolo,
wathi nina ningabantakwethu ndizalwa nani, into enayenza kum umhlawumbi omnye umntu akanako ukuyinyamezela. Kodwa wasuka uYosefu wamisa uxolo, wathi mna ezingomba isifuba ngelithi andingoThixo mna, kodwa nina ndinixolele. Unjalo umntu onoxolo, bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Mphulaphuli weCCFM, amanxeba esinawo asenzoba sithandabuze uxolo, ngoba kaloku sinamanxeba esinawo. Mntu ngamnye unenxeba analo, athi xa embona lo mntu wamoshayo evela phaya, ithi incwadi kaThixo mxolele. Athi mhlawumbi ndamxolela njani ngoba wandenza oku, kodwa namhlanje sinikwa into ethi baxolela aba bantu ngoba abayazi into abayenzayo. Unjalo uThixo, unjalo uThixo. nguThixo wethu lona, yaye futhi zonke izinto uYesu kaThixo zisesandleni sakhe. Xolela mfondini, xolela namhlanje, sizothetha loo nto. Nokuba imeko inzima, kodwa xolela namhlanje, xolela mfondini, xolela mani. Unjalo uYesu kaThixo uyasixolela thina, nokuba mhlawumbi sona kangakanani, kodwa uyasixolela uYesu kaThixo. Umfomkhulu ingwevu yakudala yayixolela imeko eyadibana nayo. Sele kuvela amagama oba okokuba bendinguwe mhlawumbi lona uThixo bendizamshiya. Yathetha amazwi awodwa ba apha kuThixo akumele oba silindele okuhle, kodwa nokokubi masikulindele. Unjalo umntu onoxolo, silapha ke sizonika wena uxolo. Mandivale ke mhlawumbi ngelithi okokuba nyhani elizulu sithetha ngalo sizawuya kulo. Mphulaphuli, okokuba nyhani elizulu sizawubheka kulo siyaya kulo. uYesu kaThixo ndiqinisekile xa esibona uzasibuza imibuzo ba mfo omkhulu, uthando endakunika lona uthande bani? Ndifuna nawe usibuze lo mbuzo ba uthando uThixo andinike lona ndithande bani? Uza kubuza uThixo athi mzomhle wasekhaya, athi njengoba mna ndakuxolela wena uxolele bani? Mzomhle wasekhaya, masambeni ke siyokwenza uxolo, ngoba kaloku eyona nto uThixo ayithandayo into yokubana sithandane sibe noxolo. yanguThixo kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo anganini ukuxola kuleni Pasika ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyabulila kakhulu kumvangeli Komeke. Nkosi kakhulu tatangu. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Ngoku masibaleke siye kwizwi lesibini esizaluphathelwa ngumpostile uKhaya Mayedwa. Umpostile uKhaya Mayedwa uzawuthe gqiba abenyuka umfundisi uSima Keyisi. Asizumnyusa ngengoma ngenxa yexesha. Uzawuthe sehla nje umpostile uKhaya Mayedwa abenyuka umfundisi uSima Keyisi kunye nelizwi lesithathu. Maninikele kuwe mpostile. Mandibulise kubaphulaphuli bonke beCCFM egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Lona ngumpostile uKhaya Mayedwa
webandla iRedeemed Apostolic Church abathi xa beyibiza yiREC. Namhlanje ndizothetha ngelizwi lesibini elathethwa nguYesu ejinga emnqamlezweni. Masilifumane njengoba libhalwe kwincwadi kaLuka chapter 23. Sizawufunda ivesi enye uverse 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam eparadise. Eli ilizwi lenkosi. Baphulaphuli seseyinikiwe ki-background ngumshumayeli ongaphambili, kodwa indlela yokuxhonywa kwabantu ngale ndlela yasemnqamlezweni ibingaqala ukwenzeka. Umahluko wanamhlanje phakathi kwabantu abaza kubulawa kukho nomfundisi waseNazaretha. uYesu uphakathi kwe-criminals ezimbini. uYesu ubekwe phakathi. Kuyabonakala mphulaphuli okubana uYesu ngumuntu waphakathi, because he is at the center. Owakho umnqamlezo bekumele ba nakweyiphi indawo uYesu abekwe isenta. Emabandleni ekuphileni kwethu uYesu abekwe phakathi. iBhayibhile ke ayiniki inkazelo epheleleyo ngezi-criminals ngenature ye-offense oba mhlawumbi benze ntoni. Ayiniki noba bavelaphi bangobani, kodwa banikwa nje igama loba zi-criminals, amabhada. uYesu uphakathi kwabo. Nansi ke into endigqibayo ithi iBhayibhile omnye wabo began to mock uYesu ngoba bengamvumi, kodwa bejoyina lento ihamba ithethwa ngoba uYesu bekuthiwa uzenza ukumkani wamaJuda, uzenza unyana kaThixo. Akhonto isisono ngathi kukujoyina into embi nento ethethwa ngabantu. He joined that. That's a shortcut to hell when you join into embi ethethwayo. Ukuba unguye unyana kaThixo, zisindise nathi usisindise. Ifocus yakhe yayikukhululwa, yayingekho indaba yokuguquka, kwakungekho ukusebenzisa ichance ngoba yayikhona ixesha lechance. Kuthiwe ngoba nje iverdict seyiwile, ingaba unawona amazwi onowathetha ukuze kutshintshwe iverdict. Yena instead he said to Jesus, ubungunyana kaThixo, sisindise nathi usisindise. Oh hallelujah. Nazi ndifuna ukuyiveza uYesu akhange amphendule. uYesu khange amphendule. Ithi iBhayibhile omnye uYesu angathethanga wamkhalimela. Wamkhalimela sithi akumoyiki na uThixo. Akumoyiki na uThixo ngoba we deserve to be here. Thina sonile. Yabona umuntu phulaphula ofumayo othi ndonile, umuntu ozibonayo oba ungumoni, ngoyena mntu lowo kwezi ndawo zimbini ezibekiweyo, iparadesi nehadesi. Ngoyena mntu lowo osithathela indlela, umuntu ovumayo. Oh hallelujah. Othi thina sonile and le punishment siyayideserve. Malibongwe igama lenkosi. Kayile nalona akanatyala. Thanda ukuthi kuwe esimlandelayo uYesu akanaso isono. Ebeyawusikhula njani esonweni
uba ebenezono yena yavuma le ndoda yathi yena akanasono. Haleluya, akanaso isono thina sigwetywa ngenxa yezono zethu. Malibonke igama lenkosi. Lo muntu lo ngenxa yomuntu ovumayo, nansi imfundiso yalapha. Hey, uyakwazi umuntu athethe noYesu, ambone uYesu, abesecam kwaYesu, kodwa angaye ezulwini. Ngoku ebethetha noYesu, ngoku ebesecam kwakhe, ngoku ebembona, angaye ezulwini ngoba ngumuntu ongavumiyo. Othi thina sonile, we deserve, sinengxaki yabantu basezinkonzweni abangazange bavuma, abangazange bafune ukuzibona baguquke. Ingxaki yamuntu okufika ithuba angakwazi ukuya ekhaya ngoba khangavume into ebeyifuna uba angenzelwa ntoni na. Sisindisa. Mamela ke ngoku ithi iBhayibhile, uthi ke lona, Nkosi uze undikhumbule xa uthe weza ebomkani bakho. Ndifuna ujonge le ndawo ndiyekuyekeni. Akhanga yenkonzweni, akhanga shumayele esibhasini, akhangenze nenye into, kodwa ube nento ayaziyo okubana noba into ziyafana, noba igazi lingavuza, lena yinkosi. Okwesibini, bumkani bakhe buyeza noba imeko zingathi zinje. Mna ndibona igazi, andiboni buwiki bakhe, andiboni ukubethwa kakhe, ndibona inkosi. Noba engakwazi uthandaza, noba engenawo amazwi okuthandaza, uzundikhumbule. Remember me. Oh, hallelujah. Uzundikhumbule. Malibonke igama lenkosi. Ivake ngoku le last minute chance. Uthi uYesu namhlanje uyabona eveni komuntu nje uYesu uyamthanda umuntu ovumayo. Uthi uzundikhumbule, uthi namhlanje, uthi I'm not going to tell you what to do with me. All I can tell you, remember me. I don't have words, but remember me. Uyinkosi, siyamvuma, uyinkosi, uyeza bumkanini bakhe. Malibonke igama lenkosi. Ndizawuyeka uthi uYesu namhlanje uyakuba nam eparadise. Amen. Namhlanje ndifuna ukubambe le ndawo. I don't care what you did, but lento ingenzeka ngalomzuzu namhlanje. Andibuzi bana iminyaka emingaphi usenza ntoni, iminyaka engaphi kodwa namhlanje uThixo namhlanje angayitshintsha idestiny yakho, angayitshintsha indawo obheka kuyo. Ithi ke ngokule ndawo uyakuba nami. Inkulu ke lo ndawo yoba nami. Akathi namhlanje uzawuya eparadise. Ukuba nami uthetha ukuthini? Ndizawuhamba ndingene nawe, ndikubambe ngesandla. I'm not going to sneak you get back door, andizukufaka kwenye icala, but wena uzawuhamba nami ngoba uhamba nesango. You are going to go through that gate namhlanje. Endiphulaphula ekhaya nona andikhabi imeko kwithini balanda ihistory yakho, but namhlanje singatshintsha izinto. Uyakuba nami eparadise. Amen. Manibabulisa abaphulaphuli bakasisi FM egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ngumfundisi uSimakeyise lo, phuma kwibandla iEndless Life Ministries lisekhaya elitsha eKuyasa. Namhlanje ndiyathanda ukubana ndibe ngomnye wabefundisi ababeka ilizwi for ukuba siku lenkonzo yePasika. Masijongeni izwi lenkosi, lizwi lesithathu. Silijongeni kwincwadi kaYohane uchapter 19, sifundani uverse 26 noverse 27. Lifundeka ngelihlobo ke baphulaphuli. Uverse 26 uthi, uYesu ngoko akumbona unina, naye umfundi abemthanda emikhona, uthi kuye unina, mfazi, nanko unyana wakho. Andule athi kumfundi lowo, nanko unyoko. Wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Nkosi yezuko ke mayisikelele.
Baphulaphuli, elilizwi lesithathu lingena emva kwelizwi lesibini. Elizwi lesibini ebeyaleza kulo bekukho umzalwane oziyalezayo. Waphinda uYesu wamyaleza ukuba ndiyakuba nawe. Uyayisilisha ke ngoku uYesu le deal kweli lizwi lesithathu. Ndifuna sijongeni ke ukuba unamba lo weli lizwi linomfazi nonyana. Unumber 3. Apho thina amakholwa siyaziyo inamba engunumber 3 ukuba yinamba ejongene nezinto zokuba noba bekukubika ngakanani na nokuba bese kukhona ukufa kodwa kwakufika ithuba lesithathu, kwakufika ixesha lesithathu, kwakufika unumber 3. Ubani nobani uyaphuma kweso simo, uYesu uyavuka engcwabeni. Ndifuna siyiqaphele ke lento yokuba xa kusiwa kwezawuthetha nonina kodwa akareferi kunina as umama, kodwa uthi xa yethetha naye uthi mfazi. Akareferi kwitshomi yakhe nakumfundi njengathi tshomi okanye athi mfundi, kodwa uthi unyana. Abe lamazwi ethethwa nguYesu engunyana uYesu. Ukuba uyayijonga ke njengoba ndirefera kwilizwi lesibini lokuba silandela lona apho esithi ndiyakuba nawe paradesi, thina silandela lona singumfazi nonyana. Ilizwi apho unyana ebethembise khona ngoku uyayisilisha idili ngokuba mfazi nanko unyana. Uqinisekise relationship ephakathi komfazi nonyana. Uqinisekisa ukungamshiyi umfazi ukuba unyana uyawuhlale ehleli. Ukuba siyayijonga ke baphulaphuli yokuba umfazi lo wathenjwa nguThixo ngokuza nonyana. Ebenokwazi uThixo ngenxa yobe nguThixo amzisa unyana kodwa ngelinye ihlobo kuba ibingunyana wakhe, kodwa waye wavuma uThixo esezulwini ukuba unyana makaze ngomfazi. Ngoba indawo enomfazi ine reproduction. Apho kukhona umfazi khona akupheli. Ngelixesha uYesu ayaleza unyana kumfazi ebeqinisekisa indaba yokuba noba lona unyana ebethelule emnqamlezweni ezawukufa kodwa ngeke azaphela unyana, ngoba ndimyaleze emfazini, umfazi onesibeleko owathenjwa nguThixo into yobana ngumntu oza kwenza into yoba abantu bangapheli emhlabeni, ngoba uThixo wenzela inyweba umfazi. Ndidla ngothi yinyweba ngoba ebenakho uThixo ukuba abantwana bangasuka emfazini, bebenosuka kwisidalwa sikaThixo sokuqala, kodwa uThixo wathi wakumjonga umfazi wamthemba into yoba mayibe ngumntu owenza into bimbewu ingapheli emhlabeni. uYesu uyaleza lonyana kulo mfazi. Futhi ndiyafuna siyijonge into yoba akathanga mama, ngoba bengasareferi kumama wakhe erefera kuye as umama, kodwa eberefera kuye as umfazi, eberefera kuye as umntu ozawukwazi ukungajonga bakhe abantwana kuphela kodwa ozawukwazi ukujonga nabanye abantwana, enye inzala yabantu, umntu ozawukwazi ukuba sisikhukukazi apho uzawuvatha umntu noba sesimke emhlabeni. Izwi lenkosi lithi into ezelwe ngumfazi. uThixo benako ukuba xa kubhalwa izwi lenkosi athi into uThixo ayizalise ngomfazi, kodwa kakhange azifake uthe into ezelwe ngumfazi imihla yayo emifitshane, ngoba uThixo uyarecognize ukuba ubukhona bomfazi zizinto ezinkulu ezenzekayo. Ndijonga into yoba unyana xa eyaleza unina akamyalezanga kodade bonina, ngoba xa sijonge emnqamlezweni siyabona into yoba bebekhona abantu esikholelwayo, into bebekhona abazifemeli zikanina uMaria. Futhi ke xa sifunda iBhayibhile zikhona izinto ezibangela into basitsho ukuba ebengayedwanga uYesu apha kowabo, kodwa khangamyaleza unina wakhe kuba ntakwabo, usuke wamyaleza kumfundi abemthembile emthanda. iBhayibhile ithi xa ithetha ngaye ithi kwa oko waye wamthatha unina kaYesu lo mfundi wayomfaka endlini yakhe. Oh Nkosi yami, kudeclarewa irelationship up. Kuchazwa into yokubana kwizinto zonke ezingenzeka emhlabeni kodwa ngeke umfazi ohlukane nonyana. Yilento uzayibona mphulaphula isiliwa kangaka lento yokuba emhlabeni ukuba kuhamba umfazi akube khona unyana ozayo. Umama ngazathembele nakwizilwanyana ngoba uSathana waye walwa nayo kube sazi into basiyaleziwe singabafazi konyana. Umfazi
mfazi akho suppose uyadinga unyane khona ngoba uYesu wathi xa neyaleza wathi nanku unyana zange athi nanku umfundi kwaye kwadingeka into yobana makayibeke lento icace apho kukhona khona unyana lukhona uncedo lukanina apho kukhona khona umfazi lukhona uncedo lukanyana. Waphinda uThixo ukusithemba akasithemba only ngonyana esibazeleyo but wasithemba uThixo ekwisiqu sikanyana wasithemba ngonyana. Ndiyathanda into yokubana mandiyichaze lento ethi ukusetyenziswa komfazi. Uba niyakhumbula umfazi ke wasebenza engekho kwisimo sokuba angasebenza okanye ebenojajwa ngabantu ngoba uRahabu ngexesha lobesindisa inhlola zikaThixo uzisindise kwisimo sobuhenyukazi kodwa kube ngumfazi ngoba apho kukhona khona umfazi kukhona uncedo lunokwenzeka kukhona ukusinda kwemiphefumulo kukhona ukwenzeka kwezinto ngoba kukhona unyana kukhona nomfazi ubumisa abantu bobabini uThixo uyayazi into yoba kukhona imbewu eyenzekayo. Oh Nkosi yami masimbulela uThixo ngokuba uye wamsebenzisa umfazi akanele usebenzisa umfazi kwisimo somuntu kodwa xa sijonga sibona uThixo nangexesha lokhokelwa kwetyeya ayikhokhelwanga ityeya zinkabi kodwa sibona into bibitsalwa zimazi. uThixo uze wathemba ukuba ityeya yakhe mayitsalwe zimazi zenkomo ngoba into enale gender ye-female into ekwaziyo ukuba namandla. Xa uThixo ethemba uze wathemba ndikhumbula ibali apho kuba ngumama okwazi okanye mandithi umfazi okwazileyo into yoba makoyise ngoba kusetyenziswe umfazi. Namhlanje yona nto sizoyicacisa eyoba kuthiwe mfazi nankunyana. Ndiyafuna ukuthetha nonyana esinabo ukuba yazini yinto yabekwayo kumnqophiso kaThixo lena xa yethetha amazwi akhe wogqibela emnqamlezweni wayaleza unyana sekungathi noba isimo sinjani emhlabeni noba besibabona okwabantu abangadibani nathi kangakanani okanye onyana bebona omama bengabantu abangadibani nabo kangakanani kodwa ndifuna sazi ukuba phambi kwezulu akekho omnye umuntu othenjiweyo ngonyana ngaphandle komama akekho omnye umuntu othenjiweyo ngomama ngaphandle konyana. Nawe mfazi ekhaya noba ubungabahoya ngabantwana next door kodwa uba kukhona onyana uThixo uthembe wena nawe nyana noba ubungabahoya ngumama next door uThixo uthembe wena ngoba izwi lenkosi alikho eliyaleze omnye ngaphandle lithi nyana nanko unyoko mfazi nankunyana. Nkosi yozuka isikelele amen. Entshilo yasikinimba namhlanje ndiyakuba nawe eparadise. Siyabulela Mposile ukhaya yethu. Nkosi kakhulu nawe mfundisi usimakeyisa. Fazi nankunyana nyana nankunyoko. Enkosi kakhulu siyabulela. Zinkosi zami makhe sinike uNolundi Bhomela iqonga. Makhe sinike uNolundi Bhomela iqonga ezasithatha yena asise kubrother Gayeni. Brother Gayeni ndifuna ethi ngekapheli ingoma ngoba le ngoma iqhubekeka kunye nelizwi uzanalo. Mayithi ngekapheli ingoma ungene wenze oko kwenziwa nguYesu Kristu emnqamlezweni. Ingekapheli nje ingoma brother Gayeni ndinikezela kuwe. Mayithi nje ingekapheli engekasuki kweqongo uNolundi kodwa ube wena ungena thatha nakwakho umbono ukwazi ba ithi ngekapheli nje ube nawo. Mandithathe ithuba ndibulise kubaphulaphuli be-CCFM. Lona uthethayo umzalwane uGayeni uThonyani ndikweli bandla lamakatolike eRoma. Ndiza kuncokola ngeli lizwi lesine ilizwi elithethwa nguYesu semnqamlezweni. Liyafumaneka ke libhaliwe kwincwadi kaMateyu isahluko 27 kwivesi 46 nguMateyu chapter 27 verse 46. Ibhaleka ngolu hlobo: Eli
lamasabakathane oko kukuthi Thixo wam undishiya ngani na. NoMarko ubhalile naye kwangalo eli lizwi lesine lithethwa nguYesu. Yena uyibeka ngeyakhe indlela uthi Eloi Eloi lama sabakathani, kodwa ikwathi impendulo yalamazwi Thixo wam undishiya ngani na. Umnqamlezo uwodwa ubuyindawo yehlazo, umnqamlezo uwodwa ubingendawo intle abantu bangathanda ukusuka kuyo okanye bangathanda ukubethelelwa kuwo umnqamlezo. Abantu ababethelelwa emnqamlezweni ibingabo banamatyala amakhulu. Abantu ababethelelwa emnqamlezweni ngabo bekubonakala ukuba bayingxaki ekuhlaleni okanye bebebulele umntu, kodwa amatyala nje amancinci umntu ebengade abethelelwe emnqamlezweni. Ebenyuswa umntu kule ntaba ayobethelelwa kanye ngexesha lePasika kwenziwe idini ngaye, kodwa namhlanje Eloi lamasabakathane oko kukuthi Thixo wam undishiya ngani na. Umane ephinda lo mbhali okanye uYesu umane ewaphinda lamazwi athi Thixo wam. Nawe xa usengxakini sifuna umane umbiza uThixo, umane usithi Thixo wam undishiya ngani na. uMarko uyicacisa kahle kwivangeli engcwele ebhalwe nguMarko. Uyayicacisa kula sahluko se-15 kuverse 34. Uyibeka kakuhle uthi ngale ndlela, uthi ngentsimbi ye12 emaqanda kwehla ubumnyama phezu kwehlabathi lonke. Rhametenhle yakokwethu lwathi zinzi kwamnyama ehlabathini, kodwa ukusuka ngentsimbi ye12 kumnyama ehlabathini. Kwaye le nto iyinto engaqhelekanga baphulaphuli besi-CFM lokuba ihlabathi lonke libe sebumnyameni. Incwadi kaThixo nabantu bebesebemkile ngoba bebecimba fanuba uYesu Kristu kuphelile ngaye. Incwadi kaThixo from 12 o'clock to 3 o'clock uYesu uthe cwaka. Thixo wam undishiya ngani na. Bathathe iibhegi zabo, bathathe impahla zabo abantu behla entabeni. Incwadi kaThixo kwasheka amajoni, amasoldathi asheka kuba efuna ukuqinisekisa nyhani uYesu akasekho, nyhani umphefumlo wakhe uphumile kuye. Incwadi kaThixo kanti ngelo xesha bambalwa abantu ababengakuYesu. Singabalula uMaria, sibalule uMaria waseMagadala, singambalula uJohane, kodwa baphulaphula abadlulanga kwisihlanu abantu bebeshekile belinde isiphelo sikaYesu. Ngokokuqala ngqa ebomini bakhe uYesu wahlukaniswa noThixo. Kuba siyazi kakuhle, siyazi thina bantu beBhayibhile ukuba ngaba kukuThixo uyise, uThixo unyana noThixo umoya oyingcwele. Abo bantu oko babehamba kunye ngoba ulizwi wayekho kwasekuqaleni, ulizwi wayekuThixo, ulizwi enguThixo. Ngoku iyasixaka into yokuba ngaba uThixo uYesu amshiye ngexesha kanye ancide kangalo ebomini bakhe, kodwa yonke lento iyasibonisa baphulaphuli besi-CFM elokuba ngaba akhona amaxesha uThixo amke kuthi. Thixo wam undishiya ngani na. uYesu wayeyazi ukuba uzokhohlukane noThixo okomziswana.
wayazi leyo into, wayazi ukuba likhona ixesha loba bohlukane. Uyasuka lokho into abangaba manditsho baphulaphula besi-FM wayengenasono uYesu, wayengcwele uYesu, ngoba ilizwi awayekho wayesekho kwasekuqaleni ekuThixo naye ekwanguThixo. Athi ke kayichaza kakuhle uPetros kwincwadi yakhe yokuqala chapter 2 kuverse 24, izono zethu wazithwala ngomzimba wakhe emthini, ngoko ngalomzuzu wathi wathabathela kuye isono sehlabathi, waqhawula ubudlelwane phakathi kunye nonyana wakhe uYesu Kristu. Baphulaphuli besi-FM sithi kuni namhlanje, yazini ukuba uThixo noba imeko yakho injani man, noba uThixo ufile ukuba akekho, eyona nto ibalulekileyo mbizi Yesu. Mhlawumbi ukuba uYesu wayengakhalanga ngelizwi elikhulu ngesingazange sazi ukuba uYesu wakhe washiywa nguThixo uYiso, nto leyo inokwenza ukuba singalwazi ulwamvilo lesono. Ngoko sibona ukuzaliseka kwamazwi kaYohane uMbhaptizi xa esithi, nantso imvala kaThixo, nanko othwala asuse isono sehlabathi. Amajoni nabanye abantu baphulaphuli besi-FM babelapho, babecimba ngexesha akhwazayo Eloi lama sabakathane, babecinga ukuba ubiza uEliya, babecimba fanba ubiza yena ngoba ixesha lakhe wayecimba fanba uThixo umshiyile. Kanti noko uThixo akamshiyanga, uThixo akabizi Eliya, ubiza uThixo wakhe. Siyakhumbula ebomini bethu akhona amaxesha sishiywe sicimbe fanba uThixo usishiyile. Siyakhumbula abaninzi abantu uThixo abahlanguleyo sebencamile, oJoseph ifu singabalula. Hey baphulaphuli, oJoseph beshiywa befuna ubulawa umntakwabo, kodwa uThixo kube nguThixo wenza ukuba ngaba makaphumelele. Ndifuna ukuthi ke mphulaphuli, kuloo meko kuyo, ulangqaka kuyo, kuloo ntlungu kuyo, uzibona ukushiywa ngabantwana, uzibona ukuba namhlanje awuphangeli, amanye amadoda namanye amantokazi ayaphangela, wena uzibona ngathi u-isolated, awuThixo umkile kuwe, kanti noko uThixo umkele kwamzuzwana. Ndifuna ukuthi mphulaphuli wesi-FM ungalahli ithemba, wazi ukuba uThixo ngalo mzuzwana umke ngawo ukuye uThixo mbise. Sikoyika mphulaphuli ukumbiza uThixo ngemini zembandezelo, biza mna ndikuhlangule uze wena undizukise. Baphulaphuli, ndifuna ukuthi ngale mini yale Pasika umcele mphulaphuli uThixo, uthi Thixo wam undishiyanga na. Abanye abantu bayaphumelela, mna andiphumeleli. Mbize bani uThixo, uthi Thixo wam, ingxaki sinayo asifuna ukuzondlala kuThixo imeko yethu, zoneke ngoku kuleli Pasika. Uthi kudala ndifuna umsebenzi, nam Thixo kakundive, kudala ndicela kuwe kumnyama empilweni yam ndingaphumeleli, abanye abantu bephumelela, kodwa yona solution sinayo uThixo. Yangaka la mazwi angawanisikelela ngalwafelayo noNgesu Kristu Nkosi yethu. Masibulele brother Kaini, masibulele Nkosi kakhulu. Siyabulela nawe sisinolondi ngengoma yakho. Enkosi kakhulu. Bengithiyo ngathi ngoku uye kutshintsha isimo emntwini. Ngoku siyawuthatha umboko, sinikela kuwe Mpostile uJack, sinikezela kuwe ngoku. Kodwa ndifuna uthi xa ugqiba ungekehli nje, xa ugqiba uMpostile uGaba abesenyuka emveni kwakho. Asusiyana sengomeni ngenxa yexesha abesenyuka emveni kwakho. Thatha indawo yakho tata. Mandibulise kumphulaphuli weRadio CCFM egameni lenkosi uYesu Kristu uNazaretha.
Ndithatha ke lithuba mphulaphuli ndisiza nezwi lenkosi la namhlanje izwi elifundeka kwincwadi kaJohn uchapter 19 iverse ngu28 lifundeka ngolhlobo lithi iBhayibhile emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinqaniwe. Malibongwe igama lenkosi. Mphulaphuli okokuqala manichaphazele indawo ethi ndinqaniwe. Le ndaba yokunqanwa ibonakalise empilweni yethu amandla elizwi likaThixo. uThixo apha uveza amandla elizwi lakhe. uThixo apha uvela enguThixo unyana esenyameni. Ndakhumbula ke mphulaphuli kwalapha kwincwadi kaJohn uchapter 4 iBhayibhile lithi uYesu wathuma abafundi bakhe ukuba mabahambe bayofuna into edliwayo. Malibongwe igama lenkosi. Lithi iBhayibhile wahlala phezu kwequla kanti kule ndawo ahleli kuyo uYesu unengxaki. Okokuqala ingxaki kaYesu awayenayo ingxaki yokulamba ngoba uYesu wayehamba engumntu. Number 1 wayelambile. Number 2 uYesu wayenqaniwe. Malibongwe igama lenkosi. Number 3 uYesu wayediniwe. Malibongwe igama lenkosi. Ngamanye amagama kweli xesha athetha ngalo lamazwi uYesu wayengaqali wayewathethile lamazwi kwalapha kwincwadi kaJohn uchapter 4. Malibongwe igama lenkosi. Apho kuncedakele khona intombi yaseSamari. Asizungena kuloo ndawo kodwa into endifuna ukuyiveza ngamandla ezwi. uYesu yajika kule ntombi yayiwacelile amanzi uthi ukuba ubusazi ukuba ngibani lucela kuwe amanzi unge wena ucele kuye. Ngamanye amagama uYesu ucacisela le ntombi ukuthi nguwe onqaniweyo noba namhlanje kuvela mna ngathi ndinqaniwe. Malibongwe igama lenkosi. uYesu bathandekayo apha uveza indaba yonqano. Ngamanye amazwi ukunqanwa kukufuna into esenhlizweni yakho, into ebekwe nguThixo enhlizweni yakho. iBhayibhile lithi ukunqanwa is a feeling of emptiness in the body. Ngamanye amazwi ungaphelelwa nangamandla ngenxa yokunqanwa. Ungenzeka zonke izinto kuba unqaniwe. Ungalwa nokulwa kuba ufuna into yobana mawudusele unqaniwe. Malibongwe igama lenkosi. Into endifuna ukuyichaphazela enamandla kakhulu endifuna ukuqala ngayo umphulaphula ngayiphosi into yokubana uYesu indoda yaseNazaretha yayinganxanelwa ngamanzi, yayinganxanelwa ngagazi kodwa yayinxanelwe imiphefumlo. Malibongwe igama lenkosi. Namhlanje uYesu unqaniwe, unqanile umphefumlo wakho. Malibongwe igama lenkosi. Umphefumlo wakho uyalengalenga, umphefumlo wakho uyazulazula kodwa ukhangelwa lunqano lukaYesu. Malibongwe igama lenkosi. Eyona nto ibalulekileyo mphulaphula mandiyithethe namhlanje kukuthi lamazwi wathetha uYesu eme kwindawo yobuthixo, eme kwindawo yobungcwele ukuthi ndinqaniwe. Malibongwe igama lenkosi. Uyazihluba uYesu uthi ndinqaniwe. Uyadinga ukusezwa. Malibongwe igama lenkosi. Umphefumlo ngamanye amagama ukusindiswa kwam, ukusondela kwam kuYesu kuthetha ukuthi ndikholisa unqano lwenkosi yethu uYesu. Namhlanje ke uthi uYesu ndinqaniwe. Ubhekisa kum nakuwe uthi uYesu namhlanje ndinqaniwe. Malibongwe igama lenkosi. Noba kungenzeka ntoni na ke mphulaphuli, noba ungayiyeka namhlanje uthi akubhekiswa kuwe kodwa umile umbuzo okanye imile intetha kaYesu ithi ndinqaniwe. Malibongwe igama lenkosi. Noba ungamphepha kanjani uJesu, noba ungavala indlebe kodwa indaba ithi ndinqaniwe.
balibonga igama lenkosi. Ngizothetha ke namhlanje nabantu abadingayo ukuba basezwe amanzi abazawuthi xa benowasela bangabuye banxanwe. Amanzi alilizwi likaThixo, balibonga igama lenkosi. Namhlanje senga unganxanelwa ilizwi, namhlanje senga unganxanelwa ukhonza, namhlanje senga unganxanelwa igazi likaYesu elizawuphalala emnqamlezweni, balibonga igama lenkosi. Namhlanje uYesu uzawusela, mayibonge inkosi, indebe engasoziselwe mntu, malibonge igama lenkosi. But lithi iBhayibhile kwincwadi yeZenzo 12, mayibonge inkosi, amadoda amathathu azicelela ukuba mawayisele le ndebe kaYesu, mayibonge inkosi, makabonge namandla. Oh my God, uJames noJohn bayisela le ndebe iyaseleka madoda, mayibonge igama lenkosi. Mna nawe sibizwe ukusela le ndebe kaYesu. Mphulaphula ekhaya, nalithuba lakho lokuba uzilahlele kule ndawo sikuyo, uzilahlele encebeni kaThixo, uzilahlele elubabalweni lukaThixo. Uyadinga ukusela le ndebe namhlanje. Wanga uThixo woxolo angakuseza nangale mini namhlanje, akuseze atakuseze negazi. Balibonga igama lenkosi. uThixo akuncede, kuzovela ukuphila, kuzobonakala ukuphila phezu kwempilo yakho. uThixo uyaphilisa, uThixo wenza izimanga. uThixo wethu bazalwane nguThixo wemimangaliso. Noma siyathanda noma asithandi, kodwa yena yedwa unguThixo wemimangaliso. Namhlanje vumela yena amangalise empilweni yakho. uNkulunkulu makakubusise, uThixo makakuthande. Yonwabelele mina namhlanje, wonwabele nalamazwi. Yiva kamnandi ngoba uThixo uluthando, uThixo uluxolo. Ndiyathandaza kawube noxolo nesiqu sakho, kawenza isigqibo namhlanje esipheleleyo. Xelela abantu uthi ndinxaniwe, ndiyahamba namhlanje ndiyokhonza, ndiyahamba namhlanje ndifuna indawo ezawuthatha ngoThixo. Balibonga igama lenkosi. Suhlala mphulaphuli, sukonwaba mphulaphuli, sukuzola mphulaphuli, yenza imigushuzo. Balibonga igama lenkosi. Unyana wolahleko, I love that man. Yasuka yathi ngelinye ilanga, ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi kuye ndonile, andisafanelanga uba ndibizwe ngoba ndimnyana wakho, ndenze ndibe ngomnye wabaqeshwa bakho. Uyadinga namhlanje ukuqeshwa lizulu. Izulu lifuna abantu abafana nawe, abanxaniweyo, abanxanela ukusezwa. Balibonga igama lenkosi. Uthi uYesu sendivala, uthi nifunde kum ngokuba ndithobekile. uYesu udinga abantu abathobekileyo. Wanga uThixo akakunceda. Sikeleleka ke mkhonzi kaThixo, naliqula elinguYesu lokuba xa unxaniwe uzosela kulo. uNkulunkulu akubusise egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mandithathe lithuba ke ndibulise egameni elihle lomfeli wethu uYesu Kristu. Sibulise ke namhlanje. Ndiyabulisa ke umphathi inkqubo osiphathele inkqubo namhlanje othethayo ke. This is Apostle Gaba all the way from eNyanga kwibandla iHouse of Prayer Emmanuel Ministries. Sizobaleka siye phaka incwadi kaJohn chapter number 19. Njengoba njilo ke ukuthi sifunda phaya about izwi les6 likaYesu alithethayo esiphambanweni. Lifunda ngolhlobo ke, ndiphethe iBhayibheli yesingesi ekhumshayo. Ifunda ngolhlobo pha ku verse number 19, chapter number 19 verse number 30. Ifunda kahle. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that he bowed his head and gave up his spirit. Hallelujah. Apha ke siyafunda uYesu ngesihlandlo okanye ngelixesha usesiphambanweni okanye emnqamlezweni. Lithi iBhayibheli ixesha kuvakala uYesu ethetha lamazwi esithi kugqityiwe. uYesu lamazwi uwathetha emveni ba egqiba ukutsho kwizwi lesihlanu okuba ndinxaniwe. Lithi ke izwi lenkosi bamnika ivinika endaweni yamanzi. And after uYesu ewathethile
okanye eyiselile le wine ayinikezwe esiphambanweni uthetha lamazwi athi it is finished. Igama ke elithi is finished pha kwisGreek lithetha ukuthi tetelestai, mean it is finished. Uba ke xa sikwazi uqaphela kakuhle okanye siguqula kakuhle, it means the completement of his work. Okanye uthetha ukuthi the sin okanye the debt of sin has been fully paid. Ityala lesono livityiwe okanye libhatelwe. It is finished. Oh God, namhlanje ke sizothetha ngalo mazwi uYesu wathethayo athi kugqityiwe. That means umsebenzi wakhe esiphambanweni ugqibile okanye ugqityiwe. Kusenokwenzeka omnye ekhaya uyabuza ukuthi sekutheni ngoku kwabakho isono esiqolelwayo okanye kwabakho ityala elibhatalwa in full price in the Calvary. Ngifuna ukutsho uba uyaqaphela kahle ke incwadi kaGenesis lithi iBhayibhili, in the beginning God created man, wamdala ngokufana naye, wamthatha wambeka egadeni yase-Edeni. Emveni kokuba embeke kwigadi yase-Edeni umuntu efana noThixo, enobuthixo, engcwele, ephelele. Kodwa lithi izwi lenkosi wamnika umyalelo ukuba angadla kwimithi yonke kodwa angadli kumthi osesiphawu kathini. Lithi izwi lenkosi kuba kwakunenyoka eBhayibhili echaza ukuthi the Lucifer owayesazi intando kaThixo waphuma ezulwini, and uma esihla unezwi alithethayo athi apho uThixo akhakhona uzochitha. Simbona the same snake ibonakala kuAdam, ivela kuye umfazi wakhe isithi uThixo utshilo na ukuthi uze ungatyi kulo mthi, and the Bible said wamamela walukuhleka wadla emthini waze wadlisa nomyeni wakhe. Mamela ke, the main point yale ndawo was not based on the tree okanye uThixo engafuni ukuba badle emthini, but because uThixo unguThixo wezwi lakhe, unguThixo o-honorisha izwi lakhe, ungenza yonke into kodwa ungastendi against his word. Therefore isono sasingabalelwa mntwini, which is disobedience, sabonakala sibalela emntwini. Therefore umuntu waba ngumuntu wesono, waze umuntu ozalwa nguAdam nesinye isizukulwana uyotsho kwisizukulwana sethu yasisizukulwana esizalelwa esonweni, esizalelwa ngokufana kwakhe uAdam. Lithi izwi lenkosi izwi likaThixo uAdam owathi wamelana nalo lenza ubutshaba, kwabakho ubutshaba phakathi komuntu kunye noThixo. Lithi izwi lenkosi phaka incwadi kaIsaya, isandla sam okanye ingalo yam ayifitshananga ukuba inganihlanguli, kwaye nendlebe yam ayisindi ukuba ingevi, kodwa izono zenu zibusthelisile ubuso bakho. Mamela ngifuna ukutsho ke uThixo years after years uphilile enqwenela ukubuyiselwa emntwini okanye umuntu abuyiswe kuye ubutshaba phakathi kwakhe nomuntu buphele. Iqhubekekile iminyaka behlulakala oAdam phansi kwemithetho, behlulakala oMoses benikwa ilaws bezama ukubonakaliswa okanye ukubuyiselwa kuYuthixo, but there was no one to fulfill the law because there was no one who was perfect to fulfill the law in order babe upright again with God. Baqhubekeka nabo oDavide bafeyila, isizukulwana ngesizukulwana sifeyila, kodwa uThixo enhlizweni yakhe angafumana ukubuyiselwa nomuntu. Ithi izwi lenkosi lavakala izwi ezulwini lisithi ngubani na onokusiyela. Yaphakama imvana kaThixo the Son of the living God yathi thuma mnabawo. Sibona
sibona uThixo erelease ukuphela konyana omzeleyo enjongo yakhe kukubuyisela umuntu noThixo. Kungako masisiva apho uYesu ethetha lamazwi esithi kugqityiwe, uthetha ukuthi umsebenzi wakhe ebewuzele emhlabeni ugqibile. Umsebenzi lowo ethi iBhayibhile to pay the price or to pay isono ebesikade sisibanga sisenza islave kuze thina sibe kude noThixo. He said it is finished, it is done, tetelestai. The price has been paid in the fullness. Athu Yesu emnqamlezweni kugqityiwe. Mamela the word eluthetha ukuthi it is finished. It is a declaration. He was declaring on the cross of Calvary that the sin has been paid. All the price ubangu Satan nesono ebelisibanga lisenza isono sakho, lisenza isilave saso. It has been paid. Ndivumele mphulaphuli nditsho, Jesus has paid all the cross. He has paid all the price on the cross for our sin. When he was declaring that his mission is fulfilled, akagqibanga ukudeclare, he declared in that word elithetha ukuthi it's finished. It means the price has been paid. Not just the price, but the old covenant was fulfilled. Bendichilo ndathi bengekho bani umthetho ebenokwazi ukufulfilla, for there was no man that eyayiphelelise, but Jesus come and fulfill the old covenant. Little Logos, when he said tetelestai, when he said it's finished, it mean ukuthi the covenant he has been fulfilled. The old covenant he has been fulfilled. When he said on the cross it is finished, he was declaring ukuthi the way to God is open. Ebethetha ukuthi indlela ibikade ivalile ngumqobo ukuze mina nawe singayi kuThixo ivulekile. Kukukhumbula mandulo kwakudingeka a priest ibe yiyo esingcengcelezayo, kodwa Jesus as the high priest he went up into the holy of holies ngegazi lakhe, indlela yavuleka. Lithi izilonkosi kwa the same night ikhuselo elingumdiyadiya elalikhona lakazuka. Ndifuna ukutsho when he was declaring that it is finished, he was declaring that the way is open. Ubani nobani angazingenela kwingcwele yengcwele without a high priest. Yithi indlela ivulekile. When he was declaring that the new covenant has been established. When he said it is finished, he was declaring ukuthi umnqobiso omtsha osegazini lakhe, the new way, the new path has been created. Kuba the new way is him. He is this way. Kunendlela entsha esihamba ngayo enguKristu. Kunendlela entsha esikuyo ekuKristu. He is the way. When he was declaring it is finished, he was declaring a new covenant has been established. Ndivumeleni nditsho namhlanje, it is finished. The new way, a life without sin, a life without sickness. Ndifuna ukutsho, he said it is finished. Mamela my mother ndizokutsho, isono besikade sikubamba sikusenza islave saso sanqotywe eGolgotha. Ndifuna ukutsho isigulo ebesikade sikubambile eGolgotha kwagqitywa ngaso. Ndifuna ukutsho namhlanje, the TB ekbophileyo ayinagunya ayinasabelo kuye uYesu yaphiliswa. He
he said it is finished. The unemployment ekubambileyo these years, ndifuna ukutsho Jesus it said it is finished. The poverty ekubambileyo, ndifuna ukutsho namhlanje Jesus said it is finished. Ndivumele namhlanje nditsho kugqityiwe. Athi umhlabeleli kwahlalwa phansi ngempilo yamu kwagqitywa khona. Mamela mntaka mama, ungabi sazixhoma. Mamela mntaka mama, ungabi sazirejecta. Akhathaseki noba uzelwe kanjani, either abortion, it does not matter. The blood of Jesus, he has come to wipe away every disgrace in your life. Ndizowutsho namhlanje ngithi uYesu watsho ephambanweni, it is finished. Kugqityiwe. No more enemies will have power and authority over your life. For Jesus, he is the door, he is the way. Oza kuye ufumana ubomi, odla yena uba nobomi obungaphakade. Yatsho imvala khona esiphambanweni lenga yathi it is finished. I don't know what was happening, but lendoda, a dying man, declare a word of victory. A man that is bleeding, but declare a word of victory. Kubefuna ukutsho nababafayo, but they know what esifa naye, but he declare the word of victory. Ndifuna ukutsho nawe, declare the word of victory. Maybe you say you are dying, but the dying Jesus, he declare the word of victory. Did he Jesus, he was look like a man who was suffering, but he declare a word of victory. Did you now in your suffering declare a word of victory? It is finished with my poverty. It is finished with my sickness and a wound. Emamzimbeni wayo, he declare a word of victory. Dizocho namhlanje, can you declare a word of victory? It is finished. Dinganiwe. Siyabulela mpostile uJack. Umpostile uZack Jack lo. Siyabulela tata. Enkosi kakhulu. Ay! Wangena. Umpostile uXolani Gaba. Wathena kugqityiwe. Wathi kugqityiwe. Ngoku siyakugqibela. Siyakugqibela ilizwi. Ezawuthi bawo ndiunikele ezandleni zakho umoya wami. Tata, sinikezela kuwe ngoku. Thatha tata, nanku umboko, gqibezela. Kwizwi lokugqibela. Vala njengokuba sewubavile abangaphambili. Gqibezela tata, nanku umboko ndiunikezela wena. Ugqibezela. Mandithathe lithuba ndibulise bonke abaphulaphuli be-radio CCFM. Lona ngufundisi Albert Thembalethu Mhlahlo, ibandla li-House of Prayer International Ministry apha eside B. Masithabatheni ke ngokukhawuleza iBhayibhile zethu sifunde kwincwadi kaLuka chapter 23 verse ke sawuqala phaya ku44 siyophela phaya ku46. Ngithanda nje ukuthi siqale phaya ku44 but apho sawustika khona kula verse ka46. Ke kaloku kwakumalunga nelixa lesithandathu kwaza kwabakho ubumnyama phezu kwawo umhlaba uphela, kwada kwaba lilixa lesithoba lenziwa mnyama ilanga. Isikhuselo sendawo engcwele sakrazuka phambili. Wadanduluka ke uYesu ngezwi elikhulu wathi, bawo ndiwunikela ezandleni zakho umoya wakho. Uthe akuba etshilo ke waphuma umphefumlo. Bantakwethu, namhlanje sisemazwini kaYesu awathetha kungemnandanga, futhi ke kwakubhlungu, kodwa eyona njongo kaNkulunkulu ukuthi kwenzeke lento kwakukhona ipurpose, ngoba yonke into kuNkulunkulu akayenzi uThixo into ingekho ipurpose. Ngenxa yabasendikwilizwi ke lokugqibela kaYesu, ndifuna nje mphulaphuli oCCFM ndike ndiqale emva apho uYesu kwilizwi lakhe lokuqala apho ndifuna nje ukugqitha khona uthi, bawo baxolele
kuba abayazi into abayenzayo. Mamela uthando lukaThixo lu-unconditional but ixolo lwakhe lu-conditional, because uThixo if uyeva phaya esixolela nje uthi baxolele abayazi into abayenzayo. In other words, if laa nto isenzeka uThixo yazi uba aba bantu bayenzayo le nto bayayazi, mhlawumbi ngelingekho uxolo, kodwa it's because of le nto yayisenzeka aba bantu babangayazi ukuthi ngokubethela kwabo unyaka womntu emnqamlezweni siyakhululeka thina. And futhi if babeyazi ukuthi ngokubethelwa kwaYesu, ngokufa kwaYesu yintoni ezakwenzeka, ngebengajike endleleni. Malibonke igama lenkosi, haleluya. And phinde ndiqaphule njena kwelalizwi lesibini, malibonke igama lenkosi, ndizakwandula ke ngoku uyokubumbela ilizwi lami lokugqibela. Malibonke igama lenkosi, ngapha nangapha kwakume ibhata, malibonke igama lenkosi. And then into noyicacisa kwelizwi lesibini endilithanda ngalo, apha phakathi bamfaka phakathi uJesu wethu. Babengayazi ukuthi the meaning ukuthi bamfake phakathi, babengayazi ukuthi yindoda yangaphakathi. Haleluya. Kunento endiyithandayo ke eyenzekayo kulamabhata, ngoba uYesu uhambe zonke inkundla, kodwa abanabantu kwakufanele bayazi ukuthi uYesu akanatyala. Ngabona abantu bayireject ukuthi lo muntu ubethele emnqamlezweni akanatyala. And uqala kwinkundla zoPilato nezoHerode, they know ukuthi this person is innocent, kodwa bagxininisa. Waba ngaba umnkosikazi kaPilato wathi kumyeni wakhe ukuthi lo muntu akanatyala, kodwa banyanzeleka iqhubekeke lento, although ukuthi uYesu bemazi ukuthi akanatyala. The only person owarecognize uYesu is a criminal. Criminal is the person they know ukuthi lo muntu uhenge kunye nathi apha akanakutyala. This person is innocent. Malibonke lenkosi, izinto zikaThixo sizinqabile because the one who is recognized that Jesus Christ is innocent akanatyala. Uthi thina silapho ngamatyala ethu and siwavumela amatyala ethu. We know why silapha thina silapha ngokwamatyala ethu, but this person ome apha phakathi kwethu akanatyala. Wabe sesithi Nkosi usundikhumbule mna, uthi uYesu kwanamhlanje ndiyakuba nawe eparadesi kaBaba. Ngebantakwethu umsebenzi kaNkulunkulu kwakulicebo lakhe mphulaphula ukuthi umsebenzi kaThixo usigqibeke zonke ezi platform, kodwa ngenxa yexesha zochitha nje kwelalizwi lesithandathu, malibonke igama lenkosi, elithi kugqityiwe, it is finished. Yonke into igqibekile, yonke lento igqibekile. Yemntakwethu empilweni yakho ugqibekile. Le ndoda ibibethela uba empilweni yakho ugqibekile. Yonke into igqityiwe empilweni yakho. It's up to wena ukuthi wena uzithathele lo Yesu, ngoba yonke into yena emnqamlezweni uyigqibile. Ugqibile ngempilo yakho, ugqibile ngobomi bakho, ugqibele. Xa nizongena ke ngoku apho kufele khona ithola lithi izwi lenkosi from 12 o'clock. Oh hallelujah. From 12 o'clock till 3 o'clock kwenzeka isimanga. Lithi izwi lenkosi indalo yamlulamela lo muntu. Kwaba khona changes, into engazange yenzeka from 12 o'clock to 3 o'clock, around about 3 hours. Ilanga lafiphala latshona emini. Oh hallelujah. Kwakusenzeka ntoni? Lithi izwi lenkosi lakazuka ikhuselo lengcwaba, lakazuka ikhuselo lengcwaba, ngoba phulaphuli weRadio 6 FM awuphumi njela an ordinary mphefumlo. Oh hallelujah, oh hallelujah. Kodwa uphuma umphefumlo kaThixo, uThixo sebuthixeni. Malibonke igama lenkosi, yona lafiphala ilanga layicima ilanga. Malibonke igama lenkosi, lafiphala ilanga latshona emini, ngoba lalimlulamela ingonyama yesixeko sakwaJuda. Kuthiwa ngelo lixa ke uYesu wanikezela ngomphefumlo wakhe, wathi bawo ndiwunikezela esandleni umoya wakho. Mamela phulaphule weRadio 6 FM, namhlanje ugqityelwe, namhlanje umphefumlo wakho
unendawo yokunikezela. Malibo igama lenkosi. Umphefumulo wakho awusayi kulambatha. Umphefumulo wakho una direction. Impilo yakho wenyuka nayo. Malibo igama lenkosi. Wayithabatha kathatha umphefumulo wakhe ewunikezela kuBaba uNkulunkulu. Kodwa engathathi nje umphefumulo wakho yedwa, kodwa wayithatha nemiphefumulo yethu. Nkosi yami, sasho sanikwa igunya loba singabi ngabantu bakaNkulunkulu, kodwa sanikwa igunya loba sibe ngabantwana bakaThixo. It's because of into eyenzeka emnqamlezweni. Malibo igama lenkosi, igazi lakhe elaphola emnqamlezweni alipholalakalise, kodwa igazi lakhe lipholala ukuze lizohlapha izono zethu. Malibo igama lenkosi, atsho amagazi ebhokwe nawagusha nawamavukuthu nawenkomo awabili abavelulesi, because there is a blood elaphola emnqamlezweni. Awo ndiwunikela esandleni sakho umphefumulo wakho. Awo ndiwunikela mamela mphulaphula. Sanga nje nomphefumulo uphume nje. Wayesenza hand over yamazulu. Mamela kaloku le ndoda yindoda esebuthixweni enguThixo uqobela, kodwa yadela isihlalo sobuthixo yasezantsi emhlabeni yaphila enyameni njengamna nawe. There is no excuse ukuthi uYesu wengenokwazi ukunyamezela aphile ngcwela. There is no excuse yokuthi wena unokwazi ukuphila ngcwela usekhona emhlabeni, ngoba uYesu ingonyama yesiqheko sakwaJuda yasemhlabeni yaphila. Yena inyama yaphila emhlabeni kulaa mhlaba unamagada ahlabayo, yasifumana zonke iimbopheleko zalapha emhlabeni. Kodwa ngokufa kwakhe, Nkosi yami, kwakuyokwenzelwa impilo yakho nempilo yami. Uyayidinga le ndoda. Lithi sine Nkosi, mnye umhlawuleli phakathi komuntu noThixo yilaa ndoda yaseCalvary. Uyayidinga le ndoda. Uyayidinga le ndoda. The reason bakakhali wayengakhali, kodwa lithi sine Nkosi waphomboloza wathi bawa ndiwunikela esandleni sakho umphefumulo wakho. Ndiwunikela esandleni sakho. Ndiwunikela esandleni. Yayi, nansi impilo yakho. Wenzani ngempilo yakho mphulaphulu? Wenzani ngempilo yakho? Nansi direction ndizokunika. Ikhona indoda ehlatywa ephangweni. Yayihlatyelwa mna nawe. Malibo igama lenkosi, izono zakho sezithengiwe. Yasithenga ngegazi elixabisekileyo. Wathi bawo ndiwunikela esandleni sakho umphefumulo wakho. Yemntakwethu, there is no rest without Christ in this world. Kugqityiwe ngempilo yakho, kugqityiwe ngobomi bakho. Seyingase abantu angafikela kuyazini inyaniso ukuthi mnye umhlawuleli phakathi kwabantu noThixo nguYesu Kristu. Inkosi ke isikela ukushiyeka kwelizulayo ngonangona phakathi. Amen. Bonke abakhona bothi amen. Ndizobulela. Umoya uphezulu, umoya uphakame ngeyona ndlela. Hey, uSithixo usebenzile, wabasebenzisa abantu bakhe, wasebenza ngabantwana bakhe. Enkosi kakhulu CCFM sibamba ngazibini ngomsebenzi ongaka, sibamba ngazibini ngenxaxheba enathena abakade neyithatha engaka yoba nize koluncuthu, nize kule mvuselelo, nize kwesi sikhumbuzo samazwe asixhenxe awokuqala ngqa ukuba sibe nawo apha kuthi eCCFM. Siyabulela ke isikhululo sonke, yabulela ke management yonke, sibamba ngazibini sikosi zam. Sithi ke nangomso kulo unyaka uzayo sizawube siseKhayelitsha, uMposile uJack wavulile amasango wathi ndifuna kulo uza unyaka sibe kanti siseKhayelitsha. Kulo uza unyaka ke mphulaphula siseKhayelitsha, sizawube sihamba kwabana amatata, sihamba nabamama. Akho nto izawutshintsha, esawutshintsha nje luhlengahlengiso lwamazwi. Mhlawumbi omnye uzawushumela beshunywe ngothile, othile ashumele beshunyelwe ngothile kunyaka ozayo. Kodwa kwesi lo uzayo unyaka uzungafani nalo, kuphuphume kulona unyaka, kodwa luzayo mangabikho kwandawo. Sibamba ngazibini Nkosi zami, sisolimile umeli waka
Sibulela kodwa Thixo, sibulela Nkosi yethu ngokwenza kwakho ngamandla nangothando waphumelelisa konke. Enkosi kubantu bayibabambisana kunye nathi sisi-FM ekuququzeleni lo msebenzi ubumkhulu kangaka. Enkosi kubashumayeli, enkosi kubapostile, enkosi kubefundisi, enkosi kubadikoni, enkosi zinkosi zami kubaphulaphuli bonke abasiphulaphuleyo emakhaya nabakhoyo namhlanje. Enkosi bazali bami, uThixo makanisikelele, makabe nani uJehova ngisahamba njani thwale, anifihle anibiyele kwinto zonke. uThixo aniphephise ezingozini, kwimimoya yonke ekhohlakele uJehova anifihle kuyo, anithwale simakade kude kube kunyaka ozayo sihlangene kwakhona kule nkonzo yamasasiqhenqa. Amen.